An tennis a zo cheñchet kalz ivez. Ha cheñchet penaos neuze? N'eo ket se a fell din lâret. Sell, splann eo. Ba ya, sell, sell 'ta en dribunell, neuze me d'ho trouilhenn ha dimezellet bling-bling. Ha gwashoc'h c'hoazh eo bet a-vell-droad. Abaoe ma vez skrivet pennadoù intello war ar sport-se e deu da vezañ deus ar c'hiz. Ah, padal ez eus flaer an dour-c'hwez hag ar chipgig gant ar vell-droad. Ah ya, ar c'hwez, ar merguez, ar chips hag ar bier ivez, Alex. Ah. Non. Ar belotenn eskarat, ya, an dra-se zo diouzh ar c'hiz hag hengounel pe, pe ar c'hurling. Eh, barzh ma bro, ez eus ur genstrivadeg broadel, ar bouloù-moc'h. Heñvel deus ar petank un tamm, met gant kouilhoù-moc'h gouez e vez graet ar bouloù. Hag an dra-se zo diouzh ar c'hiz neuze. Ya, hag hengounel-tre ar c'houilhoù-moc'h gouez. Eh. Divin divinadell sevenadurel. Ah. Peseurt sport a zo deus ar c'hiz hag hengounel e Breizh? Eh, boason emgann. Non, n'eo ket, Alex. Ah, non. Ar gouren. Ah, N'eo ket gouzout petra eo. Ya! Gwelet a rez, Alex? Ar c'helc'h eo an dra-se. Kezi, petra 'mout oc'h ober? Ah bah ar c'helc'h Emaon oc'h ober ar c'helc'h gant Brenneskenn. Brenneskenn eo Alex. Evit ober ar c'helc'h. Ya, ba diantañ mar plij. Be vo Brenneskenn war ma fladennoù Glenmor. Ah là là, ma Dieu, oh. Gwelet a rez, Alex? Ar gouren a oa un digarez d'ar beizanted d'en em gannañ. Ah ya, mat. Met hep feulster na kasoni. 'Vit o enor. Ba ti ma bro, heñvel evit ar football. En em gannañ evit an enor. Hag an hini a vez trec'h a zalc'h gant e enor. Met da goll e benn. Hag e vouvouzelloù, hag e bezh-mell kalouiek kement-all. Ya, pa paouez 'ta gant ar foot. Amañ 'mout e Breizh! Ar gouren, c'est d'ailleurs sport nop. Ah, gourfenn Roazhon Gwengamp, tuchantik. Ah ya! Ah ya, ah ya, ah geo, Oh, ya, non, non, ya, non, ya, graet o ya, soñj. geo, allez, geo. Allez, mar plij. Kilfouzet! Ah ya.